Амшын аӡы аҟәандара 25 градус ыҟоуп, ари ԥхынгәымзазы иџьашьатәӡам. Адәахьы аншоуроу, ахьшәашәара иашьҭоу шырацәоугьы, амра ахьынӡаԥхо амшын иҭало еиҳауп, аха иҳәатәуп реиҳараӡак аԥсшьаҩцәа шракәу. Рашәарамза алагамҭа инаркны иахьа уажәраанӡа Аԥсны иаҭаахьоу атуристцәа 100000-ҩык инарзынаԥшуазар, раӷьырак атәыла мраҭашәаратәи ахәҭаҿоуп рыԥсшьара ахьырхыргаз, еиҳаракгьы Гагра. Гагра атуристцәа бзиа еицырбахьоу қалақьуп, есышықәса иара иаҭаауеит хыԥхьаӡара рацәала аԥсшьаҩцәа. Амшын аԥшаҳәа уқәыԥшыр иубоит сынтәагьы араҟа зыԥсы зшьо шмаҷҩым. Асовет аамҭақәа раахыс азҿлымҳара змоу акурорт Гагра аԥсшьаҩцәа рыдкыларазы есааира алшарақәа ԥнаҵоит. Иахьазы араҟа ирацәоуп атуристцәа ахьаанкыло асасааирҭақәеи аҭыԥантәи анхацәа қьырала ирырҭо ауадақәеи, убри аан досу игәы иақәшәо аԥсшьара алихуеит. Амшын аԥшаҳәаҿы ҳзыҿцәажәаз атуристцәа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп ҳтәыла аҭыԥ ԥшӡарақәа раԥхьаӡа акәны избаз реиԥш, изныкымкәа Аԥсныҟа аԥсшьара ҳәа иаахьоугьы. В Абхазии прекрасно отдыхается. Воздух, климат, море, всё шикарно. Я сюда уже 33 года езжу. Очень люблю эти места. Я тоже приезжаю уже 17 лет сюда. С каждым днём становится Абхазия всё лучше и лучше, особенно вот город, куда я приезжаю, Гагра. И достопримечательности тоже у вас всё шикарно. Правда, немножко вот мусорных не хватает и чистоту. Мы с Беларуси приехали, город наш Гомель, да, сдалека к вам приехали. Первый раз вообще в Абхазии. В принципе, наверное, всегда манил вот Кавказ, вот это вот такое застолье, гостеприимство, про которое всегда вот везде рассказывали. Горы, и с одной стороны, когда горы, с другой стороны море. Вот это вот очень здорово. Кухня очень понравилась ваша, это просто, да, это божественно. У нас даже мы приехали, у нас первых три дня был, это просто рейд, мы ходили, вот и всё пробовали. Конечно, домой там тоже что-то взяли такое, что сможем довезти. Нет, мы третий день только приехали. Воздух вообще отличный, погода отличная, устроились хорошо. Сегодня погода такая была отличная. Плавали, волны, вообще экзотика. Уажәаԥхьа Гагра иаҭаахьаз сынтәа рылаԥш иҵамшәар залшом ақалақь аҿы аиҭакрақәа шыҟоу, аԥшаҳәа ари ахәҭаҿы аҭеит ԥшубла ргәырӷьоит, аха еснагь еиԥш уажәазгьы еиҳа зҿлымҳара змоу амшын аҟәароуп, араҟа аԥсшьаҩцәа ирзаԥҵоуп ргәы змырҿыхьша аҭагылазаашьа. Гагра араион аҿы ҳара иҳамоуп 800 инареиҳаны аӷбақәа, акатерқәа, аскутерқәа, иааныҟәо зегьы, иарбанзаалак, аӷба акәзаргьы, ашхәа акәзаргьы, ақьаадқәа амазароуп. Ҳара убри ҳахылаԥшуеит. Абжәы катамаран ҳҳәозар, уи иҟалоит 500 метра инареиҳаны ицар. Иҟоуп аскутерқәа, ашхәақәа, урҭ 2 мили заҵәык абри аҟәара инаркны ицар алшоит. Наҟ уаҳа иаҳагьы ицар уи шьҭа ихароу аганахь иԥхьаӡоуп. Уи азыҳәан, зегь рзакәны 2 мили ҳәа иԥхьаӡоуп аҟәара инаркны. Зегь раасҭа ихадоу, хара имцарц, нас амашәыр ҟамларц убриоуп. Аԥсшьаҩцәа зызҿлымҳау аԥсабареи амшыни аҳауа цқьеи рыда ҳаамҭазы аконкуренциа ду змоу атуризм ахырхарҭаҿы ахылаԥшра ҷыда азулатәуп ирыдаҳгало амаҵзурақәа. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы урҭ рыҩаӡара ашьҭыхраҿы аиҭакрақәа ыҟоуп, арҭ аԥсахрақәа лҵшәа адамхеит. Согласно информации, которую мы сегодня имеем от российских коллег, Абхазия является лидером у российских граждан по посещаемости. Несмотря на то, что сегодня внешняя информация искажается, поток в нашу республику не уменьшается. Сегодня мы готовы принять граждан Российской Федерации у себя на отдыхе, предоставить им чистые, убранные пляжи и, самое главное, чистое море. Исходя из наших данных, сегодня отказов по брони в Абхазии нету. Бронь подтверждается. Мы думаем, что мы придём к нашей цифре, к миллиону посещению Абхазии за курортный сезон. Аҵыхәтәантәи аамҭаз ҳтәыла акәша-мыкәша иҟоу аҭагылазаашьа иахҟьаны ирацәоуп ацәажәарақәа Аԥсныҟа аԥсшьара ҳәа иаауа рхыԥхьаӡара иагхеит ҳәа. Аха Гагра ақалақь аҿы ҳзыҿцәажәаз асасааирҭақәа реиҳабацәа иазгәарҭеит дара рҿы аҭыԥқәа аанызкылахьаз ауааԥсыра мап мкӡакәа аԥсшьара ишаауа. Недавно в наших новостных лентах шли, в нашем сегменте Фейсбука, люди говорили, что отъезд массовый, отказ от брони. Ни одного отказа у нас не было. Наоборот, как-то совпало так, именно когда бурлило наш Фейсбук, что люди, значит, собираются массово у нас покидать, у нас какой-то ажиотаж был, наоборот, Да, они нам звонили, спрашивали, может, кто-то отказался, мы с удовольствием поедем. У нас есть туристы, которые первый раз, как к нам приехали, продолжают в год по два-три раза приезжать ещё. Вообще мы уже 50% мы работаем на тех людях, которые уже у нас были. Мрагыларахьтәи ҳгәылацәа рҿы имҩаԥысуа аполитикатә процессқәа иахьазы Аԥсны аԥсшьаратә сезон ишанымыԥшуа убаратәы иҟоуп, уи дырҵабыргуеит ҭынч зыԥсшьара мшқәа ҳтәылаҿы изхызго атуристцәа. Амра Зарандиаԥҳа, Инал Агәхаа, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра.